Holon Globe. Tubisize muri rusange buri wese uri kunyumva namuha umukoro. Wowe iyo witegereje neza ubona ari iki gituma iki gihugu gikomeza kugira umubare munini w'abakene, kandi bizwi ko gifite umutungo kamere utagira ingano. Igitekerezo cyawe ni ingenzi, watwandikira ubinyujije muri komenti. Ni Repubulika na Demokarasi ya Kongo cyangwa DRC. Iki ni igihugu gifite ubuso bwa kilometero kare bungana na miliyoni 2,344 na 858, ndetse kikanagira n'abaturage barenga miliyoni 15. Gusa kikaba igihugu cya kabiri kinini muri Afurika yose. Ubwo ni nyuma y'igihugu cya Nigeria kiza ku mwanya wa mbere. Kongo irongera ikaza ku mwanya wa 11 ku isi mu bihugu bifite ubuso bunini. Iyo tugeze ku isi, igihugu kinini tuhasanga ni Uburusiya. Ikiganiro ni amateka y'ahantu, ibintu ndetse n'ibyamamare bitandukanye byo mu isi. Njyewe mugiye kubana mu kiganiro murabizi ndi Holon Globe. amazina ntajya ahinduka nk'ibisanzwe, nitwa Biweti. Icyo usabwa nanjye ntabwo ari ibya mirenge uretse kudushyigikira ukanda kuri buto ya subscribe, ugakanda ku nzogera kugira ngo uzubonera ku gihe itandukaniro ry'ibyegeranyo utasanga ahandi. Mbahaye ikaze ku murongo mugari wa YouTube TV. Repubulika na Demokarasi ya Kongo iherereye mu burengerazuba bwa Afurika y'Epfo. Iki gihugu kikaba gihana imbibi n'ibihugu 9 byose. Muri ibyo bihugu harimo u Rwanda, Uganda, Uburundi, Tanzania, Angola, Central Africa, Zambia, Sudani y'Epfo cyangwa se icyo tuzi nka South Sudan, ndetse na Congo Brazzaville. Si ibyo gusa, reka mbinjize neza mu mashamba ya Kongo. Turebe ibikorerwamo bidasanzwe, dore ko hiberamo n'abantu batandukanye babarizwa mu bwoko bugera cyangwa se burenga kuri 200, ndetse n'umutungo kamere ukomeye cyane. Muri uwo mutungo ukomeye twasanga nk'amazahabu atagira ingano. Ubundi igitangaje ni uko muri Kongo hacanze n'abashakashatsi. Ubwo ni mu gihe babonye ko ubutunzi Kongo yikoreye budasanzwe. Kugeza uyu munsi, iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo gikomeje gutera ibindi bihugu byinshi cyane ubwoba ku buryo bukomeye. Ibyo byose biba bitewe n'ubwoko bw'ibintu bitangaje byibera muri iki gihugu. Muri make tubisize muri ya mvugo yo muri iyi myaka, twavuga ngo n'ibindi bihugu byarayamanitse. Ubundi ugenzuye neza wasanga ubuso bunini bw'iki gihugu bugizwe n'amashamba. Impamvu ni uko amashyamba yose yo muri iki gihugu afite 60% by'ubuso bugize kino gihugu. Mu busanzwe ururimi rw'iki gihugu ni Igifaransa, ariko bafite izindi ndimi bakoresha harimo nk'Iringara, Kikongo n'izindi zitandukanye. Ikindi utari uzi, umuziki wa rumba burya inkomoko yawo ni muri iki gihugu cy'amayobera. Wenda tuvuze ku bahanzi baririmba iyi njyana, twasangamo nka Papa Wemba. Si uwo gusa, kuko hari n'umuhanzi wabiciye bigacika mu isi hose, cyane cyane muri Afurika. Uyu nta wundi ni umusaza w'umujene, mwite Koffi Olomide. Abenshi muramuzi mu ndirimbo zakunzwe zitandukanye. Mvuze umuziki kugira ngo dutangire twese turi muri mood. Mbabwiye ko iki gihugu gifite uruzi rwa kabiri muri Afurika, abenshi mwatungurwa cyane. Reka gutungurwa kuko igisubizo ni yego. Ariko ibyo ntibihagije,
kuko Nyiragongo ndetse na Nyamuragira nabyo ni ibirunga bibarizwa muri iki gihugu. Ibi birunga tubisanga hafi y'umujyi wa Goma. Abahazi neza, i Goma hegereye Gisenyi muri Rubavu. Aho mvuze ni mu gihugu cy'u Rwanda. Kugera i Goma uvuye i Rubavu ni intera ya kilometero 6 gusa. Waba uri mu modoka ukawukoresha iminota iri hagati y'10 ndetse na 15. Tugarutse ku butunzi bubarizwa mu butaka bw'iki gihugu, tuhasanga umutungo kamere ugizwe n'amabuye y'agaciro, diamonds, gold, cassiterite n'andi atandukanye utasanga ahandi. Ibiyaga bibarizwayo harimo Tanganyika, Kivu n'ibindi bitandukanye. Aha tuvuze niho soko y'amafi menshi cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ugiye gutandukanya Kongo ndetse n'ibindi bihugu uhita uhera ku mutungo kamere. Ariko nubwo iki gihugu gifite amahirwe, usanga abaturage benshi bari mu bukene budasanzwe. Ibi akaba ari byo amahanga yibaza niba ari ikibazo cya under management cyangwa kutamenya gucunga umutungo neza wacyo. Ndabashimiye cyane mwese twabanye muri iki kiganiro. Mbashishikariza kumanza mwakanda subscribe kugira ngo tuzabane mu bindi